Buena noche gente, saludo desde San Paulo, desde mi sala de estar. Ko'ág̃a gente aguerahakase recado urgente umi paraguaya-kuéra oĩva España-pe umi empleada doméstica-kuérape. Anivemína la peiko pejéti la rohóta de vacación, rohóta de vacación ore patronkuérandi. Peẽngo peho hendiekuaa peñatende hag̃ua mitãre. Pemoĩ pende ku'áre pe mitã ha pegueodipara pe mar syrýre. Pende pysevo'ipa pene hũverã pesẽ peho la playa. Ha la pene patronkuéra katu oñerreuni ojapo hikuái pe banquete ha peẽ katu upe aja pembohuga mitã. Okarupa la pene patrón ha pene renói ha ombyatymbyatY pe tembi'u rembyre ha ho'uka peẽme. Péichako peiko pe España-pe. Péichako peiko. Ha peiko gua'u pejese la rohóta de vacación, rohóta de vacación. Anivéna la vyrorei peje chéti. Peẽ gua'u peikose chéramo piko, de alta categoría. Hasýko la pecheupity hag̃ua che, chéko ndacheupitymo'ãi peẽ, peẽ puerquesa'i. Oñepyrũ jeýma la oñembovalese ko Río Jare Gomero Jarra. Yvyra hakuáicha roju josóta pe yvy hína katu. Nde Arrio tova cuadrado guasu doce apóstoles mesa. Reko rei abuela juve so'o. Ha mba'éko ndoikuaamo'ãi la mar syry si hikuái España voína. Ha ndéko mo'ãi oikuaa mar syry he'ikuaa oikuaa hag̃uáicha. Ndéko mo Paraná la eikuaa, apenas Paraná eikuaa. Ha eñembovale voína. Ndéko la nde ovapysy guasu ha umi parrillo opuru'ã. Netĩ barrena guasu pete umi umi pato api'ápe ne netĩcha. Romboho pota mokẽte hína akesã ni telescopio pe ma'ẽ ohecha la che mokẽte pe ama'ẽvícha voi nde arrio rovapara pindorképi. Por la señal chaguáta nde hína upe kumanda ndaikuaahy porãi akue cha rogarroteáta hína nde arrio Syvavera quilombo piso. Ha moõiko la de alta categoría eteéta nde. Ne peõéngo mecánico kasõevi ha iñembovale gua'u. Nde pinda'i ha'ete ma'ẽngo la ne camisa prendoi ave achaite pe. Ha'ete umi Frankenstein muñeco ne pinta. Mis amores, quiero saber nomás qué es lo que piensa de la vida esa gente que está ahí detrás de su celular criticando. Que porque muestro mi cola, que porque muestro mis gemelas. La que puede, puede y la que no. Ha hijo de puta, sa. Pero pe oime aka'u mba'e la nde partera omonase nde gemela nde porque ijupitokoeivaite o. Ohavere che derrame mba'e ijua'ĩ voi hína. O mba'e la oiko la nde gemela. No iporã la mba'éicha piko la nde reko la chaka aña po ndaha'éi ko la upeichaitei. Oĩ ko día la echakapaite oĩ día no, jorrespeta'imi aĩko. La upépe jaháta ore la ore gemelo roechakáta nde ore roreko la gemelo ai, la epoipoimi chugui osaingo porã la nde gemela hína. Feliz día, ha ko día ñande ñe'ẽ dulce idioma guarani áracha. Ambe'úta peteĩ poesía upe haguete. Poesía ñe'ẽ ñe'ẽ yvoty térã tiko mba'éicha. Yvotytýpe. Kuehe pyharevete aha aguata yvotytýre. Upépe ahecha hetaite mba'e porã, yvoty ryakuã vurei pa'ũre aguata hyakuãngue che py'ajora. Kapi'i ro'ysũ kuágui osẽ yvoty sa'yju hope kyrỹi asýva. Panambi oveve jerokyhápe ha oguejy sapy'a peteĩ jaguarúndi rehe opytu'u hag̃ua. Guyra'i opurahéi ha kuarahy omimbi yvága ru'ãme. Yvyty oipeju ro'ysã asy, araikuéra okañymbaite ha ára porãiterei. Chendive che jagua koli oguata koni-koni kyra apasusu guasu che ykére. Añandu vy'apavẽ ijapyra'ỹva.